Namo Buddhaya, aro nuo ekko informative video lonei tomaidu ajir olung. Ei bojor 2025-ot amar Mizoramot sojon sromon nuo ba bhikkutto jibon uposomodan lab gollak. Hitte din din manje develop odon, se loge loge dhormo onore amattun develop gora pore. Jat somaj, jado sidi guriye jadore rokka guribak, ar somaj sidi guriye somaj rokka guribak, ar dhormo chorcha guriye dhormonore tara rokka guribak. Senotte ei bojor ama Mizoram Bhikkhu Sangho Annual Conference 31/12-tte sej oi, 7 tarigo bile sromonore interview loi, interview pass guri sojon sromonore uposomodan dibatte 8 tarigot benne Mohamoni Buddho Viharo Gengorot uposomodan dibatte 8 tarik benne 7tai thik tomo gora oye. Esene Kamalanagar Mohamoni Buddho Viharot jidukko sodoban dayok dayika ade haje agon, tareyo uposomodan lobar somoyot tareyo punno lobatte egottor oyondi. Amar sei loge sromono guardian ar jara sromonor ek prokar hole guru thagur homme, tara iyot bekkun ejeldon. Sittun bej begottun dol hobor olode amar Uringa Sagala pun khai ekko bor mun, tumi je sunno obo, se pun khai munottun ek babo ek putro ba Ariyameta Vihara permanent sromon, teyo uposomodan lobatte ei bojor perfect oye. Sene tareyo interview loi pass oi, aro mani sromono moddhe olode begottun te hi obo, senior, mane sromono moddhe olode begottun dangor, sene tare bego poille uposomodan loile tare bego poille bar gojjonne. Iye ibe bhante nang olode Nagsen Bhante, sromono nang olode Khemananda, bhikkhudo jibon nang olode Nagsen Bhante.